Wari tabiriba mayam pumnamakpu Yulam Iren haiba channel asigi maikaidigi Yaikurena taramna ukchari Masisu mayamgi mafamda Lairen sajik taraga mangasuba tangka uduna lakchari Wari asibu lithokchagiba matamda soikiba lankiba yawrabusu mayamna ngakpigani Adudi mayam wari asi amu punna taminarasi Thaubaga lairanga lampaktugi khara chatlaga phamu Thaubana adu ichan nangbu chaka charaklabo Lairangna charagi ibung Thaubana noigi lamcha yamna sufaje aduga leibusu yamna nungaidau male aidi noi lamsida leibu leirasira khangde Lairangna amu hairai phajabane Thaubana ado nangsu ngasidi yamna fajeida aduga lamsisu nang leibagi magunsu hapiye Thaubagi wahi aduda Lairangna amu aidi thibanida aikhoi lekaidasu aidi loina athibi haina kawe Thaubana mogi mamita thirasu aigi mitadi thidi hairaga Thauba nokfe tauraga momo nokcharami maraktuda Lairangna amu ado ibung imadubu naba khara farabo Lairangna imado naba farabo asumna hairakpa aduda Thauba ngasai makai mamagi wakhalga tawudabani Haujikta Lairangna hairakpa aduda Thauba wangangdabi karino wakhal amada manglaga leirami Lairangsu Thaubagi matau aduda masu nokladuna Thaubada ibung kaidorage asumna kaurai Thauba manglamba wakhaldu mangkhiduna Lairangda kaidorage hanglami Lairangna imabu naba farabo hangbani ado ibungdi manglaga leirido kaidorage ibung kari wakhal khari noba Thaubana kaisam tawdida ado imado naba khara fare asumna haijili Lairangna amu adudi ibung numisu tadore yumda hanaba tawrase Thaubana hoi hanaba tawrase asi hairaga Thauba haugatlaga manigi manakta changlai aduga manida ida aikhoisu lamsu khara lapi aduna hanaba tawrase manina hoi ida hanaba tawrase numisu tadore asi hairaga Thauba amadi mani makhoi ani yumtana laklami somdana kamdawi Thabalai numit tarum tarakpa asida Thabalai masa kaya nungairamde Shorsu amu phunba hauroki Thaubasu haujik taragliba mamagi maung asida masana khangje ngasi mamagi aroiba matam jorokli haise adubu Thabalai mamita mapi tarai magi wakhaldasu asumna khanje magi aroiba mikup asida masanapa Thaubabu uninglami somdana Thauba amadi mani mayum mungba marang yaida makhong khara kanna thangduna laklami chana Thauba pambong chonglami masindasu karino puksondasu sanjai somdana Thabalai masa magudo linduna marang langba hauраklami aduga mayadagisu karino khangdaba sangtrik sangba maya ama obasu hauраklami somdana Thauba jalambadagi kanna chinba hauраklami Manisu Thaubana chenchat tawrakpa aduda mani masu chenchat tawraklami somdana Thabalai masa pumba lairel amagi machuda langba oiraklami somdana Thaubana jelaklibasi mama sirani khangbagi nate mahak makhong hamningbagi jelakpa oirami Thauba jelakpana makhoigi yum yogadaba khidang ngairabani adubu somdana Thabalai machinda amutang machanapa Thaubagi ming amutang solamlaga mapunsi longkhirami Lairen sajik taraga mangasuba tangka asi matang aswada loisinjare mayam wari taba matamda aikhoigi sa uche yamna leiba maram oibana khitang langbasu tarangani haina khanje masigidama mayamna ngakpigani aroibada mayambu yaikhorena taramna khoramjari